Yang Maha Kuasa. Amin. Raden Wijaya. Oke, bolong saat ini giliran RWC Audio dari Kediri. RWC tim Sotok. Salam damai. Wahai sahabatku, pemuda Gang Keramat menyapa kalian semua. Mari kita bergembira dalam bersih desa dusun tempel yang tercinta ini, saudara. Kita semoga dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Raden Wijaya, tunjukkan pesonamu. Ya.